Akari ba ntura ya Ntabura, Tharaka South, ni bakuromba thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi kubabwithiria kithima kiria kienjerwe ntere iu. Baugite kithima kiu kiarire mbeca kathumba na guti gintu kiubatethia mwanka thaa ii, na bena ithima bika ntere iu na guti kiguni akari bakwona. Paul wa Kabithi aina nteto nkuruki. Na akari ba Ntabuta wadini ya Nkondi bara bakiaria baugite gavana Njuki abenjere ithima bia ruuji ntere ino. Indi birauma ruuji ntugu imwe gake aria batomba gutetheka i murandi uyu wa mbeca ngatiga. Muthomi Njuki najire atwinjira kithima, ruuji ruru rwaumire ntugu imwe, ngatigwa ndigarite mono i muthomi ayite na agatiribia mbere atwirire riitwa Njuki Njuki, wana rutari aruga Njuki, ibu antu betu. Kinya umbona ta bakamatie ruuji, baana ru beketa ngini, batwenere nuntu ingi rwaie rwarugurwa ntu rwarugurirwe, bakuthi, tutigwa tukiuga tukarugurira, ruuji rwaura. Kwou bwana Muthomi Njuki, umenye na witikia ngavana ikuthira, ume utirauma thirikarini, nwe ukenda iti kingi. Bakiuga bethiritwe na kinyamara kinene kia wagia bwa ruuji kuuma nthira umbwa. Ara batwire kuthugura ruuji wa nkuthe na kamuthanga kaberekini ga ntenderuni. Ruuji ruru rwa Muthomi Njuki ajire atwinjira, twerwa ruuji ruguturika, ntugu ciiri gwatuika gutii ruuji. Indi itunyamaraga, mburi cietu itionaa bantu a kunyua, tutionaa bantu a gutaa, na sehemu ino yetu i sehemu imbumo mono mono. Ukiona ruuji nwanga uthiite Thanantu kana ukathi Kathita. Ana betu bonka bethi cukuru na thina, na muntu wa nthiguru ino akaritwi i ruuji. Na kaba ukegua na atutunyire na gintu kingi, nkuruki atutunya na ruuji, indi tira twajie twonerua yua, na yua riru riacoka rianyara ntugu wenu wenu. Lakini kuuma riria rwaurire, ti ugu twatigirwa tukithina nontu mburi cietu itionaa kunyua, na irio tuuragia muntu uria ajite kwinja ruuji uru, imbi agiragia atwinjira tutetheka bwa twajite gutetheka. Kuringana na akari aba ba Ntabuta ni ati kinya ithima biria bingi bionthe bianjirwe kagita gaka gutiri kiwa kimwe kiri ruuji. Ithima biria bigitite bora kuuma Kithuru, kuuma kuthi mwanka Gachaoni, uti kithima no kimwe ki ruuji giku kiandikitwe Muthomi Njuki. Na atwirire turi aa mutoroni, atwira, twiji kuuga Njuki, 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 nontu bwa ruuji. Biandikitwe riitwa Muthomi, ibingi mono, mono, mono area yetu, na uti kithima nwa kimwe kiumaga ruuji. Indi ntiji gwegua na turaga gacoka kanyua ri Njuki ntiji. Gachaoni bithima biriku bitaumaa ruuji, na ki biandikitwe ngavana Muthomi Njuki. Indi bitie gintu, ona bo noka biaumire uu noka bamuchubite. Aria indi bauritie Gavana Njuki gutigira na kuthondeka ithima ibi akianjagiria na giki gia Ntabuta ni kingo bathiria kinyamara kia wagia bwa ruuji. Ndira Muthomi Njuki na tucwire bwa tuumba kurutha kithima iki kibue, nikenda tuumba gutetheka buria augite, tukauga Njuki Njuki, kenda akija guturomba kura kairi twithirwa tukiuga Njuki Njuki, nikenda ruuji rwithirwa rugitigaga magita monthe tukinyuithagia mburi cietu na tugitaga na tukiburagira ana betu nguo. Ibu tukwenda Muthomi Njuki aruthogu. Itukuria Muthomi Njuki, wa buria ajire enja kithima iki, na aja turekebicire ruuji rutue kuuma nuntu gikariaga gia utonagia maua ugu gutii baita ira twonaa nakio. Kuya kiri antu ba Ntabuta kairi, ubarekebicire magocha mao waruthire, nti magocha waruthire, tutie ruuji. Ekuru bathukie migongo, ikwaira mitungi. Gwikinya muyi na ara, imatheta. Nontu inya migongo ni yathukire. Kwou bwana Muthomi Njuki, ncho cokanirie ekuru ba Ntabuta migongo, nikengo bawikira itharimo biega. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitawa Paul Ogwa Kabithe.